Azul, anṣuf yes-wen yimdukal anda tebɣum tilim ɣer tesgilt Cnu-yaɣ-d, yal tikkelt anwa i d-nettawi. Ass-agi wwiɣ-awen-d yiwen ucennay yellan zik d ilemẓi asmi yebda ccna, akk bdan, meɛna ur d-nniɣ ayɣer i d-nniɣ akkagi. U yella wayeḍ daɣen d yiwen gar wid ixedmen ṛṛadyu. Yusa-yaɣ-d ucennay-agi-nneɣ, netta ara t-id-yinin s timmad-is. Ṭariq, azul fell-ak, lɛeslama-inek a Ṭariq. Azul fell-ak a Dda Belɛid, azul fell-ak a Dda Saɛid, azul merra fell-awen wid i d-ittwalin lawan-agi. Ba, nekki n Ukfadu, n Bgayet, mais usiɣ-d si Ḥasi Msaɛud. Atan, tagi d taqsiṭ tamezwarut. Dda Saɛid Dilmi, yiwen gar imezwura n ṛṛadyu tis snat, deg iseggasen n 60, lɛeslama-k a Dda Saɛid. Allah yesselmek a Belɛid. Saɛid Dilmi, akka i yettwassen Dda Saɛid. Saɛid Dilmi di ṛṛadyu tis snat. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bas, akka aṭas ad neḥku ciṭuḥ ɣef umecwar-inek di ṛṛadyu. Ad neɛreḍ. Ṭariq, amecwar-ines di ccna. Imdukal-nneɣ anda tebɣum tilim, ad teqqimem yid-neɣ. Aṭas n tɣawsiwin ara tlemdem ass-agi akked yinebgawen-agi lḥerma-nneɣ. Ṭariq, Dda Saɛid, tcudd-iken yiwet tɣawsa d ṛṛadyu. Laxaṭer tizlatin di ṛṛadyu i ttɛeddayent, u Dda Saɛid ixdem di ṛṛadyu, netta yebda nnuba n warrac imecṭaḥ. Acu useggas? Lliɣ d aqcic amecṭuḥ deg useggas n 63, 64, 64, asmi yettirfed Belḥanafi, nekkini fukeɣ d Belḥanafi, yusa-d Ɛebdelmaǧid Bali. Muddeɣ azul ameqqran. Ɛebdelmaǧid Bali, netta yid-s i d-negma, yid-s i neɣra, netta d nnuba-nni yellan d yiwet gar nnubat tiqdimin, tiqdimin deg ṛṛadyu n teqbaylit, imi d nettat i d lakul. Akka, nnuba n warrac imecṭaḥ zik-nni, d lakul d tidet. D lakul, u ad cehdeɣ belli ula nekkni leqraya-nneɣ kufḥen fell-as wid i ɣ-d-yezzin, wid i ɣ-yessimɣuren, wid i ɣ-yeslemden, kufḥen akken ad nkemmel leqraya-nneɣ akken ad nɣer mliḥ, u ad neffeɣ. Acḥal di leɛmer-ik imir-nni a Dda Saɛid? 12 n sna. 12, 13 n sna. Meẓẓiyeḍ mi tkecmeḍ. 13 n sna, d ṣṣeḥ. Ad qqar kan ad nemmeslay s tfaṣil ɣef annect-agi. Ṭariq d yiwen ilemẓi, asmi yebda meẓẓi maḍi, ɛedda-d di ṛṛadyu. Ṭariq Akfadu, ɣef udrar Ukfadu i k-id-yeǧǧan. Aslama-k a Ṭariq, ula d keččini. Seg udrar Ukfadu, tebdiḍ d amecṭuḥ, tebdiḍ 16 waqila. 16, yeffeɣ-d l'album. 16 yeffeɣ-d l'album. Yeffeɣ-d, 16 ans et demi, deg useggas n 90. Akka. Mais ccna nebda-t bien avant. Bon, teẓriḍ amek, merra iferẓ Rebbi, ad nuɣal arma d l'école i d-yejbed, kul yiwen anta l'école-ines. Donc, nekkni, l'école primaire, à l'époque, c'était l'école, vraiment l'école. Parce qu'il y avait des activités culturelles, akkit. Donc, nekki, lliɣ meẓẓiyeɣ, au primaire, donc avant 12 n sna, ncennu deg les chorales et tout. Umbeɛd, imi kecmeɣ ɣer CEM, j'ai découvert un autre mode de la chanson, c'est découvrir la guitare, découvrir la scène, la scène, tettɣenniḍ, ad k-ttferriǧen medden. Et en plus, à l'époque d'année 88, enfin 87, imi xedmen, commencé xedmen des galas, akkit. Nekk cfiɣ amar walaɣ tarbaɛt Idurar, Qasi Bussaɛd, Wali Bussaɛd, nettsellim fell-asen, akka. Amar ad t-waliɣ sur scène, neɣ Yusef Ǧawi, parce qu'il a même d acu i Yusef Ǧawi. Walaɣ-t sur scène, nniɣ-as, yeɛni, nekki am akken ḥusseɣ ad d-yas wass ad aliɣ ar dinna. Ḥusseɣ. Lliɣ d meẓẓiyeɣ, même pas ur bdiɣ ara ɛad cennuɣ akka weḥd-i, mi nniɣ-as, ɛelmeɣ ad d-yas wass, ḥusseɣ une attirance, neɣ ḥusseɣ am akken qerbeɣ ar la scène, ar tẓuri. Qerbeɣ ar la scène hina. Effectivement, juste, waqila, un an plus tard, 80, 88, donc, tella tarbaɛt Akfadu, Yidir akked Xalaf, ad fell-asen. Donc, ass-nni ttnadin un autre élément. Imir i iruḥ Musa Karbac, iruḥ ɣer Fransa, ad t-yerḥem Rebbi. Fell-as yeɛfu Rebbi. Fell-as yeɛfu Rebbi. Donc, iruḥ ɣer Fransa, donc tarbaɛt Akfadu ttnadin un élément. D'accord. Umbeɛd nnan-as, yella yiwen deg CEM, yecnu bien, nettwali-t yecnu akken iqwem. Donc, nudan fell-i. Akken d amecṭuḥ. Akken meẓẓiy, 15 ans. 15 ans. 14 ans, 14, 15 iseggasen. Donc, umbeɛd, bdiɣ cennuɣ yid-sen, on fait des répétitions. Umbeɛd, deg useggas n 90, xedmen-iyi un album. Suffɣeɣ-d tasfift tamezwarut. Tinna mi neqqar d acu tḥefḍeḍ di lakul, umbeɛd xedmeɣ daɣ tarbaɛt Akfadu, waḥid n 10 les albums. Txedmeḍ yid-sen, xedmeɣ yid-sen, xedmeɣ même sur scène. Ama d la scène, ama d le vocal. Tcennuḍ akked Yidir. Le vocal, tarbaɛt Akfadu, nekk d Yidir. Seg wass n 90, yermi 2005, imi iruḥ ɣer Ṣṣeḥra. Oui, oui. D amecwar. Xedmeɣ en parallèle. Akka. Xedmeɣ weḥd-i, u xedmeɣ ttɛawaneɣ le vocal, tarbaɛt Akfadu. Alors, tizlit tamezwarut i d-tecniḍ asmi tesɛiḍ 16 iseggasen, leqraya. Ouais. Atan ugambar zdat-i. Ad tt-id-nemmekti a Ṭariq. Atan ihi, tagi d tizlit tamezwarut, leqraya. Ar ass-a mazal ameslay ɣef leqraya, neɣ ɣef tɣuri. Ṭariq. Akka. Bɣiɣ ad ɣreɣ seg wul tamusni ur yi-d-tṣaḥ ara. Acu d-ḥefḍeɣ di lakul, acu d-ḥefḍeɣ di lakul, tasusmi d leḥdaqa. Acu d-ḥefḍeɣ di lakul, acu d-ḥefḍeɣ di lakul, tasusmi d leḥdaqa. Arrac n ddunit merra, kul wa yeqqar di lluɣa-s. Tamurt-iw tenna-d ala, tamaziɣt ur tesɛi lsas. Arrac n ddunit merra, kul wa yeqqar di lluɣa-s. Tamurt-iw tenna-d ala, tamaziɣt ur tesɛi lsas. Teqqim-iyi-d d ccama, a medden ad cfuɣ fell-as. Kerheɣ ula d leqraya, lakul teqqel-i d lweswas. Kerheɣ ula d leqraya, lakul teqqel-i d lweswas. Amek ara s-afeɣ aqerruy i lakul n twaɣit-iw? Seg ucerruq ar uɣelluy, la ssemsaden di lmux-iw. Amek ara s-afeɣ aqerruy i lakul n twaɣit-iw? Seg ucerruq ar uɣelluy, la ssemsaden di lmux-iw. Ɛawden-as lebni umezruy, sɛerqen-iyi iẓuran-iw, ṛwiɣ tarusi d walluy, ttnadiɣ anwi d laṣel-iw. Ṛwiɣ tarusi d walluy, ttnadiɣ anwi d laṣel-iw. Seḥfḍen-iyi abrid n ṭṭaɛa, ttɛiḍen-iyi-d di lakul. Leqraya mačči akka, lukan d lebɣi-k ay ul. Seḥfḍen-iyi abrid n ṭṭaɛa, ttɛiḍen-iyi-d di lakul. Leqraya mačči akka, lukan d lebɣi-k ay ul. Nnan-d zzin ma yelha, d leḥram ur tettmuqul, yak taqcict d lmuṣiba, awer irbeḥ wass-n fi d-lul. Yak taqcict d lmuṣiba, awer irbeḥ wass-n fi d-lul. Atan lakul i nebɣa, atan wayen i nettmenni. Taɛrabt d tmaziɣt ass-a, yes-sent ad nɣer irkulli. Atan lakul i nebɣa, atan wayen i nettmenni. Taɛrabt d tmaziɣt ass-a, yes-sent ad nɣer irkulli. Ad d-nernu tis tlata i usnulfu d unadi, mačči d lɛib ma neɣra s tmeslayt uberrani. Mačči d lɛib ma neɣra s tmeslayt uberrani. Bɣiɣ ad ɣreɣ seg wul tamusni ur yi-d-tṣaḥ ara. Acu d-ḥefḍeɣ di lakul, acu d-ḥefḍeɣ di lakul, tasusmi d leḥdaqa. Acu d-ḥefḍeɣ di lakul, acu d-ḥefḍeɣ di lakul, tasusmi d leḥdaqa. Acu d-ḥefḍeɣ di lakul, acu d-ḥefḍeɣ di lakul, tasusmi d leḥdaqa. Acu d-ḥefḍeɣ di lakul, acu d-ḥefḍeɣ di lakul, tasusmi d leḥdaqa. Ajmaɛin. D imeslayen n uqcic amecṭuḥ, ha? Cfiɣ, xaṭi, isefra, tagi, d Xellaf Ujdi. Ah, Xellaf Ujdi d amedyaz. Wa, tarbaɛt Akfadu ixedmen akk tasfift-agi. Cfiɣ nekki, ad nger tamawt kiki, nekk xedmeɣ tikkelt deg la chaîne 3. Yenna-yi-d l'animateur-nni-inek, mais acuɣer telliḍ 15 n sna, 16, tettɣenniḍ annect-agi? Pourquoi tu chantes pas l'amour, tu chantes pas? Nniɣ-as acuɣer teqqareḍ belli il y a une prise de conscience akken nniḍen belli c'est... Ça aussi, c'est de l'amour, hein? Oui, c'est de l'amour aussi. L'amour envers sa langue, sa culture. Ouais, c'est-à-dire, iwala meẓẓiyeɣ, des sujets meqqrit. Akka. Umbeɛd nniɣ-as, mais oui, c'est comme ça, akken d-tenniḍ akka, d tayri kullec. Tayri ar tutlayt, tayri ar tlelli, tayri ar wayen yelhan akkit, tayri ar wayen nniḍen. Tayri, c'est vaste. D ayen lɛali, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt aṭas, Ṭariq. Twalaḍ ccna n yilmeẓyen n wass-agi, a Dda Saɛid? Nniɣ-ak-d, qqareɣ-d daymen, lukan kunwi txedmem akka, txedmem akka, nniɣ-as lukan tella kunwi deg lweqt-nneɣ, ad txedmem akka. Ala kul yiwen yexdem ɛla ḥsab lweqt-is, a Dda Saɛid. Kul yiwen yexdem ɛla ḥsab lweqt-is. Ad d-iniɣ belli ilemẓiyen tura tayen xedmen ayen mu zemren, u ttwalin lumuṛ mačči akken i nella nettwali-tent nekkni. C'est leur droit, d lḥeqq-nsen. Kunwi d imezwura ṛṛadyu, lukan mačči d kunwi ɣur nsell nekkni s ṣṣut-nneɣ, nufa-ken-id kunwi nsell-d, nufa-d taqbaylit di ṛṛadyu. D ṣṣeḥ. Tella daɣen. Lukan ulaḥ d ṛṛadyu, anda ad naf taqbaylit-nni? Balak ad tili tɣab. Balak ad tili tɣab. Yezmer lḥal. Ad d-iniɣ belli ilaq ad nmudd tanemmirt i widak i ɣ-d-yezwaren, i widak i yebnan lsas n ṛṛadyu n teqbaylit. Nezmer ad ten-id-nebder deg waṭas yid-sen. I yellan yebnan lsas i ṛṛadyu n teqbaylit, i yeǧǧan tura tuɣal d aɣerbaz, tmudd-d irgazen, irgazen lɛali, irgazen n tussna, irgazen i yebnan tamurt-agi. Akka, tanemmirt a Dda Saɛid, d awal lɛali. Uqbel ad nekcem di lɣumuq akken neqqar, tura ḥemmleɣ ma d-awiɣ inebgawen, xeddmen-aɣ-d la carte postale n yidis-nsen. Mmekti-d keččini, tesɛiḍ acu ad d-tiniḍ ɣef Ukeffadu, ur tembaɛadem ara, Iɣil Ɛli, At Sidi Brahem, At Sidi Brahem, taddart-ik. Taddart-iw, lameɛna nniɣ-d luleɣ deg At Sidi Brahem, gmiɣ-d deg Iɣil Ɛli, dinna i yesɣer baba. Din i yesɣer baba, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Almi yewweḍ yuli ɣer wedrar, d amjahed, u d ccahid. Melmi i yesteched, melmi i yemmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi? Deg useggas n 59. I 59 i yemmut baba-k? Avec l'opération Jumelles. L'opération Jumelles di tmurt n Leqbayel. Ad t-yerḥem Rebbi. Mais yeǧǧa-d abrid meqqer, abrid lɛali. Ttḥussuɣ am akken ar tura mazal yedder. Imi mkul ara xedmeɣ lḥaǧa, iniɣ wissen ma ad yefreḥ s yessi. Ad yefreḥ kan, ad yefreḥ kan. U qqareɣ-asen i wid sseɣrayeɣ nekk tura, qqareɣ-asen ttasmeɣ deg baba, xaṭer netta 35 sna kan yexdem ayen, yexdem ahat ayen win yeddren 80 sna. Yexdem aṭas, yexdem aṭas. 35 d aqcic ass-agi. Tura les élèves-ines, wid yeɣran ɣur-s, ar tura ttnadiɣ fell-as, ttnadin-d fell-as, fell-aneɣ nekkni, u cehden s wayen i sen-d-yefka. Ula d wid ijuhden yid-s deg udrar daɣen, ar tura cfan, ttmeslayen fell-as, u nekkini d lferḥ-inu. D lferḥ-inu. D iseɣ, d iseɣ ameqqran. D iseɣ-inu, u nekkini ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, netta yettwejjihen, s netta s yemma i d-yeǧǧa d tamecṭuḥt, yeǧǧa-tt-id 24 sna deg useggas. Teǧǧel, akken neqqar teǧǧel 24 sna di leɛmer. 24 sna. Acḥal n dderya, acḥal n watmaten i tesɛa? Nella deg rebɛa yid-neɣ, u terna-d weltma aggur mbeɛd lmut-is. Ad iniɣ weltma mi d-tlul, ttmuddeɣ-as sslam ula netta d ameqqran. U nettat, weltma-agi ur nessin ara baba, i yuɣalen tura d taṭbibt. D taṭbibt. U tuɣal lkabini-ines, tuɣal d lmadrasa taneggarut anda anda yesɣer baba-k, di lkabini anda txeddem tura. D'ailleurs, ur d-qqar ara lkabini, teqqar lmadrasa. Mazal qqaren lmadrasa. Mazal qqaren lmadrasa, qqaren-as akk medden. I Sidi Ibrahim, anda tezga swaswa taddart-nwen taneṣlit? Taddart-nneɣ taneṣlit tezga-d gar Lmenṣura d Mecdala. Abrid n Lmenṣura, abrid n Lmenṣura, n Tubiret, lḥuḍ akkin. Gar Tubiret d Lmenṣura. Gar d idurar n Biban. Daɣen i d-imudden aṭas n yergazen i tegrawla n tmurt-nneɣ. U nekkni nlemmed, lemmed, nlemmed, nlemmed, u nettasem deg wigi ixedmen. Baba-k yella d ccix n tefransist, neɣ n taɛrabt, ala, yella ccix n taɛrabt, lameɛna yeɣra tafransist. U mi d-wwin ɣer Iɣil Ɛli, axaṭer deg lweqt-nni, les pères blancs-nni, deg lweqt-nni, xedmen aṭas. Ihi, wwin-d yiwen yettmeslayen taɛrabt d trumit, i wakken ad yezmer, une lutte diplomatique, ma tebɣiḍ. Bac ad d-yejbed, c'est comme ça, bac ad d-yejbed ilmeẓyen netta ɣur-s, u d ayen i yexdem. D ayen i yexdem, u cehden fell-as ayagi, u yesɣer imudd ul-is akkelli. U yella d, ɣas ma yekufeḥ les pères blancs-nni, lameɛna llan d aḥbab-is. Xaṭer il a été diplomate. D'ailleurs, ḥekkun-d wid i t-yessnen ula deg udrar, nnan-d belli asmi llant tizziwin-is bɣan ad ten-ceggɛen ɣer Tunes, yenna-k Si Ɛmiruc beddat, yenna-as keččini, akken yeqqar faṣiḥ llisan, nesteḥq-ik dagi. Neḥwaǧ-ik ad teqqimeḍ dagi. Neḥwaǧ-ik ad teqqimeḍ dagi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tura yemmut. Wagi d amezruy. Akka, ad fell-asen yeɛfu Rebbi kul wid yefkan tarwiḥt-nsen ɣef tmurt. Ṭariq Ukeffadu. Alors, taddart-ik, swaswa, xedmeɣ-d une carte postale daɣen ula d keččini ɣef lǧiha-inek. Nekki, iferrez-iyi Rebbi, yefka-yi-d lxiḍ. Akka. Xaṭer ama ad d-yini yiwen, Si Ɛmiruc, terḥem Rebbi, yudder-d Akeffadu. Akka, d tidet. Bon, nekki taddart-iw Ziwi. Ziwi, akka. Ziwi. Nsellem akk fell-asen, Akeffadu merra, yeɛni Leqbayel merra anda ma llan. Donc taɣiwant Akeffadu. Akka. Akeffadu yettwassen, akken qqaren, d lmersa lmujahidin. Akka. Parce que imi d-tuddreḍ annect-agi, nekk bɣiɣ mliḥ, c'est la première fois ara t-id-iniɣ. Mais bɣiɣ ad s-rreɣ tajmilt i gma, yemmuten d ccahid. Ula d keččini tesɛiḍ gma-k d ccahid. Ccahid, daxel fi yetxelfen, nekk wwiɣ isem-is. Akka. Lbacir. Lbacir. Akka, isem-is ṣṣeḥ, Ameryut Lbacir. Akka. Gma-agi d ccahid, c'est un officier, yemmut deg Ɛennaba, ad t-yerḥem Rebbi. Déjà même iɣsan-is din i llan. Dinna, di Ɛennaba. Nekki d'abord bɣiɣ mliḥ ad ḥewseɣ anida, wakken ad d-nawi iɣsan-is et tout, parce que yezweǧ kan 7 cchur meskin. 7 mois, yeffeɣ. Acu useggas i yewweḍ, leɛfu Rebbi? 59, normalement. Akka, voilà. Yemmut dinna la frontière Algérie-Tunisie. Voilà. Donc, bɣiɣ kan, yeɛni, ssiwḍeɣ ṛṛeḥma, c'est la première fois i t-id-nniɣ, parce que tusa-d l'occasion am tagini. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi irkelli. Ad d-tadreḍ, donc, nekkni yettwassen mliḥ Ukeffadu, yettwassen s s tẓegwa-ines. S tẓegwa, yettwassen même tura taggara-agi, le lac, le lac noir-nni. Le lac noir. D ak-d-iniɣ d amkan i yezmer yiwen ad ixdem le tourisme incroyable. Ayen i s-qqaren le lac noir, ayɣer mačči s teqbaylit? Agelmim aberkan i s-neqqar nekkni. Agelmim aberkan, akka ilaq ad nemsefham, akka. Xaṭi, nekkni neqqar-as agelmim aberkan. Agelmim aberkan, yella, axaṭer ttwaliɣ-t di YouTube, ttwaliɣ-t di Facebook, arkulli ttadren-d kan le lac noir, alors que yesɛa isem s teqbaylit, agelmim aberkan. Akka i s-neqqar, nekkni neqqar lac noir, nekkni neqqar agelmim aberkan. Akka. Donc, dagi agelmim aberkan, neɣ mačči ḥaca agelmim aberkan, même deg Tayrilin, l'antenne, anda yella l'antenne. L'antenne n radio. L'antenne la radio. Winna dinna, neɣ ukessar-nni merra, oxygène pur. Absolument. Oxygène pur. Ur tesɛiḍ ara akk ya, win ihelken ar din, win ihelken iruḥ ar dinna ad iḥlu. Akeffadu, on sait aucune usine. Ulac. Ni le CO2, ni rien, rien. Tout est pur. Le climat dinna igerrez. Ula deg unebdu, yella ubeḥri. Yella ubeḥri. Akka. Donc, Akeffadu, lukan, yeɛni, ad investin deg le tourisme. Vraiment, un tourisme, tourisme de montagne, n wedrar. Montagne, de montagne, bien sûr. La santé, lɛebd. Akka. Win ihelken ad yerr ar Ukeffadu ad yeḥlu. Akka, akka. Déjà, tmiga, même d lɣaci-nni, lɣaci-nni sont très accueillants. Lɛibad, tidet, tidet, tidet. Ttḥebbin. Ur ṭṭfen aṭas di leɛwayed deg Ukeffadu, ha? Nekkni mazal. Acḥal n tikkal i nruḥ ar Ukeffadu, leɛwayed tiqdimin akk, ansayen n Leqbayel ad ten-tafeḍ deg Ukeffadu. Ah ouais, lḥemdullah, parce que d acu ad nuɣal alamma d, xeddmen aṭas tafellaḥt. U nniɣ-ak tura daɣen bdan xeddmen ayen nniḍen, parce que nekkni aṭas i yellan daɣen deg l'étranger. Aṭas, aṭas i nesɛa d iɣriben. D iɣriben. Ulac axxam deg Ukeffadu ur yesɛi ara aɣrib. Parce que irgazen tfukk-iten lgirra, wid i k-id-ikkren ruḥen akk wakken ad xedmen aɣrum f arraw-nsen, aṭas i igujlen, aṭas i yeqqimen bla. Donc, si tu veux, aṭas i yellan deg lɣerba. Umbeɛd, ça va, le mode de vie deg Ukeffadu yelha. Akka, d tidet. Alors, Ziwi, tudrin i d-iqerben kan i Ziwi. La Ziwi, la, bon, nekkni nesɛa 15 villages. La Ziwi, ila At Ɛmara, ila Imeɣdasen, la Tawrirt, ila Awrir, la Tiniri. Akka. Tiniri, la Taput, Rezzag, Meẓwara, At Ɛelwan, d taddart Yusef Abǧawi. Yusef Abǧawi. At Ɛelwan, voilà, Fazi Rebbi, udreɣ-d Meẓwara, udreɣ-d tidak i Fazi. Tudreḍ-d amur ameqqran. Voilà, Ferḥun, Ferḥun, voilà. Tizemmurin, akk ad ttuɣ daɣen, mačči ad fqeɛ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ṣaḥit. D acu, 15 tudrin. Tudreḍ-d Tiniri, ad twehmeḍ, Tiniri yebɣa ad d-yini ṣṣeḥra. Ṣṣeḥra. Twareg, Tiniri, c'est le désert. Nekkni amkan-nni, c'est du plat. C'est du plat. C'est du désert. C'est du plat. Nekkni zik dinna, ulac kra i yebnan din. Yella juste ugelmim. Akka. Yella ugelmim dinna. Donc, ttruḥun lɣaci, yella un petit stade, tura, yiwen unnar, tura dinna lbalun. D ayen i yellan din. Sinon, y a rien. Tura yuɣal chef-lieu. Akka, tidet. Tura, voilà. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i sin. A Ṭariq, ad nɛeddi yiwen lklip-inek, Tamaziɣt. Oui. Dagi, uqbel ad t-id-nesɛeddi, hḍeṛ-d ciṭuḥ kan fell-as. Dagi, d lklip Tamaziɣt, dagi, Tamaziɣt d yelli, yelli mi ismeɣ Tamaziɣt. Donc, nxeddem tizlit-agi-nni i wakken ababat amek ara iweṣṣi yelli-s, amek i ilaq ad teddu deg ddunit-is, ttweṣṣiɣ-tt f leqraya, xaṭer wac ay yessufɣen lɛebd, ḥaca leqraya-ines. Particulièrement taqcict, u taqcict nettat i d tayemmat uzekka. Donc, l'éducation n teqcict, Tesɛa azal d ameqqran. Donc, akken ad d-teffeɣ tterbiya teqcict-nni, ad d-ssufɣen netta tusutiyin i d-iteddun. Voilà, donc, ad tqum l'éducation-nneɣ, xaṭer nekkni taqbaylit, généralement, tebna ɣef l'éducation. Ama s yiwen ur texdimeḍ ara taqbaylit. Xaṭer tella teqbaylit akked teqbaylit. La teqbaylit, la teqbaylit. Tanemmirt a Ṭariq. Ad nsel ihi tamaziɣt, lklip i ɣ-d-yewwi Ṭariq Akfadu. Terriḍ-d mreḥba i mmi, tluleḍ-d gar ijeǧǧigen, telhiḍ imenzuzer d tayri, ar membeɛd imeṭṭawen. Tusiḍ-d akken i nettmenni, d taftilt ma tuḍwi, d tafat i d aɣ-d-isken. Udem-im yettfeǧǧiǧ d tiziri, d lmalayka-nni i d akem-izeynen. Tusiḍ-d akken i nettmenni, d taftilt ma tuḍwi, d tafat i d aɣ-d-isken. Udem-im yettfeǧǧiǧ d tiziri, d lmalayka-nni i d akem-izeynen. Tezga deg udem-im taḍsa, tegneḍ neɣ tekkreḍ yid-s, tegreḍ-d ar wexxam lehna, yes-m kul aɣbel yekkes. Ma teṭṭseḍ ad d-tawiḍ tanafa, akka i nettɛassa ad d-tekkreḍ nuyes. Terriḍ tilemẓit yemma, yes-m i tezha dima deg rebbi-ines. Ma teṭṭseḍ ad d-tawiḍ tanafa, akka i nettɛassa ad d-tekkreḍ nuyes. Terriḍ tilemẓit yemma, yes-m i tezha dima deg rebbi-ines. I telha teɣrart yes-m, terniḍ tecbeḥ i lḥara, mi nnuda-m d naf isem, s ara tzuxxeḍ taggara. Tamaziɣt d idles d iles-inem, ulac i t-yifen, ttɛawin-t ur nettfakka. D isem-inem fell-am ara ihḍuren, medden ur steqsayen, dayen si d-tekka. Tamaziɣt d idles d iles-inem, ulac i t-yifen, ttɛawin-t ur nettfakka. D isem-inem fell-am ara ihḍuren, medden ur steqsayen, dayen si d-tekka. Mimmi sawel-d a baba, acḥal yelha deg yiles-inem, mi tettruḍ ad tsuɣeḍ a yemma, kullec ad teǧǧ ad d-telhu yid-m. Nessaram tudert n lehna, d tayri n lebda, ad tawḍeḍ lebɣi-inem. Ɣur-m kan ur ssimɣur tirga, lḥu di lqaɛa, Rebbi deg wul-inem. Nessaram tudert n lehna, d tayri n lebda, ad tawḍeḍ lebɣi-inem. Ɣur-m kan ur ssimɣur tirga, lḥu di lqaɛa, Rebbi deg wul-inem. Am d-iniɣ ɣas ur yi-d-tfehmeḍ, ass-n tesselleḍ. akal ayɣer tezewreḍ, tajaddit ur txalaf ara. Mkul acerkiḍ ma tegreḍ, d nnif-im tezewreḍ, ttxil-m ur tettara. Anida tebɣuḍ tawḍeḍ, s tmaziɣt ad thedreḍ, rnu-yas di lqima. Mkul acerkiḍ ma tegreḍ, d nnif-im tezewreḍ, ttxil-m ur tettara. Anida tebɣuḍ tawḍeḍ, s teqbaylit ad thedreḍ, rnu-yas di lqima. Anida tebɣuḍ tawḍeḍ, s tmaziɣt ad thedreḍ, rnu-yas di lqima. Anida tebɣuḍ tawḍeḍ, s tmaziɣt ad thedreḍ, am ternu di lqima. Terriḍ mreḥba mimmi. A Ṭariq, asekles n tezlit txedmeḍ-tt di Bgayet? Asekles n tezlit xedmeɣ-tt di Bgayet, d'abord bɣiɣ ad s-fkeɣ azul d aḥmayan i Farid Ḥerfi. Ah, Farid Ḥerfi, nettsellim fell-as, un grand musicien. Ah, ouais, c'est un grand musicien, d mmi-s n tfamilt. D mmi-s n tfamilt. D lɛebd i yettwarebban, d lɛebd i ixeddmen lecɣal s wul-is. D imsetḥi. D imsetḥi. Ixeddem lecɣal s wul-is. Ccɣel l'essentiel i netta, i wakken ad d-teffeɣ tizlit telha. Ixeddem seg wul, ixeddem s wul-is. Yeɛni, yesmi Rebbi d lɛebd, yeɛni, franchement, igerrez mliḥ. Neqqar-as azul i Farid Ḥerfi. Nessaweḍ azul d aḥmayan, d lɛebd i yeméritin akk tout le bonheur du monde. Xaṭer ixeddem s wul-is mliḥ. U le clip a été réalisé par Akfadou Image. D'accord. Akfadou Image, plutôt Mouloud Kerbache. Ixeddem daɣ ayen yelhan, ixeddem daɣ kif kif, akken ixeddem win wagi, ixeddem daɣ les clips, ixeddem s wul-is. Yettḥibbi l'image ad d-teffeɣ telha. Voilà, donc dinna asekles nxeddem, Farid. D ayen igerrzen aṭas, aṭas. Alors, dima, ẓad, zemren ad temseqsayem wway-gar-awen, ad nqeṣṣer wway-gar-aneɣ. Ma tesɛiḍ kra n tuttra i tebɣiḍ ad s-tiniḍ i Dda Saɛid, neɣ s Dda Saɛid i keččini, daɣen kif kif. Alors, nnuba n warrac imeẓyanen. Ad k-d-sɛeddiɣ ciṭuḥ, ad tesleḍ i yiwet n nnuba gar nnubat timezwura, enfin timezwura, ahat 67 akken neɣ 65, deg yellan kra n leṣwat, ad tɛerḍeḍ ad d-tafeḍ leṣwat-agi anwi-ten. Akka, as-d-nsel Dda Saɛid, attan ɣur-wen ihi yiwet gar nnubat n warrac imecṭaḥ, asmi yella dinna Maǧid Bali, asmi llan wiyaḍ lkulli, ad yeɛreḍ Dda Saɛid ma yella yesla i leṣwat-agi, ahat ad d-yaf kra deg-s. Akka, attan ɣur-wen. Attan, Dda Saɛid. Ad temmektayeḍ ciṭuḥ? Le générique, l'indicatif. Salam. Ay imawlan, a widak ɣlayen, d arraw-nwen i d-yettmeslayen. Ah oui. Ay imawlan, a wigad ɣlayen, d arraw-nwen i d awen-d-yettmeslayen. Yecfa fell-as. Ah, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Cfiɣ fell-as, cfiɣ fell-as, cfiɣ fell-as, cfiɣ fell-as. Iseggasen n 60, ha? 60. D nnuba i d-yessewjad mkul ddurt lawan-a Ɛebdelmaǧid Bali. Anta tagi? Tagi d Lǧida tamecṭuḥt. Mačči d Newwara? Awa d Newwara. Newwara, ya, beṣṣeḥ, Newwara. Ttemcabahent, beṣṣeḥ. Newwara. I d-yessewjad Ɛebdelmaǧid Bali, ha? I d-itewwel ɣer ṛṛadyu Rezqi Nabti. Newwara toujours, tella d tamecṭuḥt daɣen. Tella d tamecṭuḥt, tella d tamecṭuḥt, beṣṣeḥ. Ma d win yesselḥuyen timacinin d Wazan. Anwa? D abɛaḍ lawan-nni n zik-nni. Yella Lɛerbi Tumi, ah, Lɛerbi Tumi yettwassen. Yella Ceryaf. Yella Ceryaf, fell-as. Yella Kaya. Kaya. D Mazen. Ass-a i d-yettḥessisen am kullec yecban ass-a, tarbaɛt-nwen, tarbaɛt-nneɣ, tarbaɛt n warrac imẓanen, tettas-d ad tqeṣṣer wa yid-wen. Anwa wagi? Wagi d Ɛebderraḥman, Ɛebderraḥim Bali. Ɛebdelmaǧid Bali. D gma-s wagi d Ah, wa, Maǧid Bali. Maǧid Bali, seg inebdu talwit, bɣiɣ beɛda ad hedreɣ f wawal-agi, axaṭer yesɛa lmeɛna tameqqrant. D'accord. Ay arrac, a tullas, ass-a i d-tesmeḥsisen am kul ass yecban ass-a, tarbaɛt-nneɣ, tarbaɛt-nwen, tarbaɛt n warrac imeẓyanen, tettas-d ad tqeṣṣer wa tezwi yid-wen. Akka dima tezwirem, Yezmir-ak. L'introduction. La notion-agi n terbaɛt. Tura, d ayen yellan à la mode, tura, qqaren le travail d'équipe. Ba, Maǧid Bali yexdem akk lmeǧhud-ines wakken ad tili terbaɛt. Yessegma tarbaɛt-agi, tarbaɛt n warrac imeẓyanen, deg llan imedyazen, deg llan wid icennun, deg llan wid ixeddmen amezgun, llan wid iḥekkun timucuha, ayagi akk d tarbaɛt. Tarbaɛt i d-imudden yiwet n nnuba i iḍulen, i yiwet n nnuba i icebḥen, i yiwet n nnuba yellan d tidet d aɣerbaz. Aǧu kan ad nkemmel ciṭuḥ deg-s, ad nwali, xaṭer ad d-neṭqen wiyaḍ. Akka. Ad nsel, ad tɛerḍ ad ten-id-tafeḍ. Dagi, yiwen ileɛben amundul di nnuba. Anwa i ileɛben amundul dinna? Muḥend Racid. Muḥend Racid. Lwaldin, rras n lxir, aṭas ay ɛettben fell-ak. Ma rran-ak ddeɛwa lxir, anda i teddiḍ d leslak. Akka. Muḥend Racid, ad t-yerḥem Rebbi. Sakan. Xdem Rebbi ar k-iɛiwen. Akkenni kan ay d ṣṣwab, ur sskal a gma f yiwen, ur s-ittas s leɛtab. Voilà, dagi Muḥend Racid, di nnuba n warrac imecṭuḥen. Ṣṣeḥ. Akka. Muḥend Racid, win yellan lebda yid-neɣ, yefka-yaɣ-d udem ilaqen, icejjeɛ akka tiɣdest, ad nkemmel ad nexdem, u nesɛa, yessen-aɣ-d ladɣa yiwen umusnaw yellan d nessen aṭas, Lḥesnawi. Akka. Lḥesnawi, ula nekkni nɛawed-as-d i Tuɣac i tettɣennim lawan-nni, a Dda Saɛid? Tuɣac, aṭas n tuɣac i nɣenna. Ladɣa llant tuɣac ɣef tyemmat. Yiwet i d-temmektaḍ akka. Tyemmat. Ilaq ad k-d-sleɣ, ad k-d-ciṭṭaḥ. Ma tzemreḍ. Mi d-kkreɣ ṣṣbeḥ-nni, ila kent ur cennuɣ ara. Maɛlic, maɛlic, mačči d acennay i telliḍ. Mi d-kkreɣ ṣṣbeḥ-nni, am ṣṣbeḥ lxir yemma. Ay udem n rrbeḥ, ɣef tama-m ufiɣ lehna. Mi d-kkreɣ ṣṣbeḥ-nni, am ṣṣbeḥ lxir yemma. Ay udem n rrbeḥ, ɣef tama-m ufiɣ lehna. Mi d-kkreɣ ṣṣbeḥ-nni, am ṣṣbeḥ lxir yemma. Mi d-kkreɣ ṣṣbeḥ-nni, am ṣṣbeḥ lxir yemma. Ay yemma. Ɛawed-itt umbeɛd. Aql-aɣ deg udrar iger ijeǧǧigen. Teswiḍ-as tagi daɣen, imeslayen n Maǧid Bali, akka, Maǧid Bali, Maǧid Bali i yuran isefra. Tella tayeḍ daɣen, ttmektiɣ-tt-id, a Dda Saɛid, tinna Mangala. Tinna d Ḥessas i lbenna, Maǧid Bali yesskan-aɣ-d deg lweqt-nni amek ara nẓer ddunit. Amek ad twalim ddunit berra n tmurt-nneɣ. Berra n tmurt-nneɣ. Yedber-d gar-asen taɣect-agi d Feṭṭuma tamecṭuḥt i tt-id-yecnan, Feṭṭuma Mizager. Weltma-s n Anisa. Akka. I d-yeɣnan tagi, thedder-d f Lhend, thedder-d f Spanya, thedder-d f Lubnan. Akka. Aql-aɣ newweḍ ɣer Lubnan. Xedmeɣ-d kan ciṭuḥ, ciṭuḥ kan akka. Aql-aɣ newweḍ ɣer Lubnan, tamurt n lfen yakk d ccan. Ḥemmleɣ Fayruz d ṣṣut-is, ɛeǧbent-iyi leɣnat-is. Ah, ya bay. Ma f Mangala iɣenna-d, di tmurt n Lhend ufiɣ lfen yesɛa lɣala. Yemlek wul-iw, yerna leɛqel-iw, ḥemmleɣ Mangala. Tecfa-as temẓit-agi, voilà, bravo. Sinon, xaṭer nekkni nekk-d s nnuba-agi, a Ṭariq. Tigi tizlatin ttarrant-d ṛṛuḥ. Xeddment-d même ṛṛuḥ i lɛebd, akken, ah, oui, ah, oui. Tadwilt-agi n warrac imecṭaḥ, d yiwet n tedwilt yellan d tiqburin n ṛṛadyu n teqbaylit, i d-tebda yakan Madame Lafage, Lalla Taseɛdit, i d-kkren beɛda Lǧida tamecṭuḥt, i nettsellim aṭas, ttsellimeɣ fell-asen akk. Akka, Mulud Ḥabib, fell-as yeɛfu Rebbi. Ala Mulud Ḥabib yusa-d mbeɛd, deg 63 d Lḥanafi i d-yusa. Lḥanafi. Anisa, Ǧamila Bugermuḥ, Ṭeyyeb Ɛebdelli. Ṭeyyeb Ɛebdelli yusa-d mbeɛd, yusa-d mbeɛd deg 65, 66 i d-yusa. Ṭeyyeb Ɛebdelli i yuran, bab n ubernus, i d-yuran, yella yid-neɣ Ṭeyyeb Ɛebdelli Ṭeyyeb, yella yid-neɣ Rabeḥ Saḥali, mmi-s n weltma-s n Ǧamila, imu nettmenni, imu nessaram ccfa, i wakken ad tekker, ad tidir gar-aneɣ, nesteḥq-itt ula nettat, tettili gar wid i ɣ-iɛussen, i d aɣ-d-yeqqaren abrid n ṣṣwab, abrid i ilaq ad nerfed, ala-d ɣef leqraya-nneɣ. Ḥurben aṭas wigi, wakken ad nɣer, wakken lakul-agi i d-negma, ad ternu ad tegmu akter. Nniɣ-d ayɣer i d-mmeslayeɣ aṭas f nnuba n warrac imecṭaḥ, xaṭer tewwi-d yis des valeurs. Des valeurs i yellan, malheureusement, tura bdant ttruḥunt. I d-yebda asmi i tt-yerfed beɛda Madame Lafage, beɛd listiqlal, yusa-d Belḥanafi, Belḥanafi akken i t-neẓra akk-lli, d win iǧuhden, d amjahed, d win ihanen. D acu ihi, ṣafi, yesɛa aṭas n tayri i tmurt-is, yesɛa aṭas n tayri i warraw n tmurt-is. Yefka-d ayagi. Yusa-d gar-asen, yella Ɛebdelmaǧid Bali, yellan gar warrac, yellan nnuba n warrac imecṭaḥ, yewwi-d ihi ayen yessen ɣer Madame Lafarge, ayen yessen deg ṛṛadyu, u ikemmel s-yes i Lḥanafi. Ikemmel, imaren yesskanay-d amek ara yilin, yeɛni ayen f i d-nettmeslay akka tura, nehder seg llin f le travail d'équipe, yehder tani, asmi ad yebdu, ay imawlan, a widak ɛlayen, a widak ɛzizen, d arraw-nwen nettmeslayen. La notion de communication. Ibeqqu akken i arrac d imawlan-nsen ad mmeslayen, iwakken ad msefhamen. Mačči imawlan ad ttɛeggiḍen f arrac, arrac ad susmen, wa d aya, lameɛna xir ma mmeslayen, xir ma ababat yeẓra d acu d iɣeblan i yesɛa mmi-s, u mmi-s ad s-yessken i baba-s d acu, amek i ilaq ad yexdem. Ihi, ad d-iniɣ belli tella d lakul. Ad nkemmel akkagi ɣer deqqal a Dda Saɛid, xaṭer ẓriɣ, ma tserrḥeḍ, l'histoire d amezruy meqqer. Am wakken netta di nnuba-agi-nneɣ, nesɛa iseqsiyen tura. Ad teslem kra n tezlatin, imeddukal-nneɣ la ɣ-d-yettwalin, ad ɛerḍen ad uraren yid-neɣ, ad d-kacfen anwa neɣ anta ara yecnun di tuttriwin-agi. Atta tmezwarut, ad tɛerḍem ad d-tafem, ama d kečč a Dda Saɛid, ama d keččini a Ṭariq, anwa neɣ anta. Ha-t-aya. Ṭariq la yettnadi. Dda Saɛid wissen. Mačči d Ayt Mengellat? Ala. Ad tekkreḍ fell-ak a Dda Saɛid, ah? Ala, wagi deg lǧil ajdid. Ala, mačči d lǧil ajdid. Tettawiḍ ciṭuḥ deg iqdimen di tuttriwin. Icennu mliḥ, mliḥ. Iɛedda di nnuba n Belqasem Mesɛudi, journaliste la chaîne 2, di 69 di nnuba, nnuba. Iḥefḍen, ɣennayen iḥefḍen. Iɛedda di nnuba iḥefḍen n Belqasem, asmi tt-ixeddem Belqasem di 69. Ok. Wala ma cfiɣ. Mačči d Ayt Meslayen? Mačči d Ayt Meslayen. Yesɛa tizlatin gerrzent mliḥ, mliḥ. Ad k-d-fkeɣ yiwet akkagi gar tezlatin yettwassen. A Muḥend yeǧǧan yemma-s, la, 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 la. Ha kan? A Ṭariq, tesleḍ i ṛṛadyu aṭas. Nsell, nsell, d acu nniɣ-ak, ḥaca ma nurar wedrar. Akka. Wagi d Ɛmer Kubi. Ɛmer Kubi, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. D Ɛmer Kubi. D Ɛmer Kubi, oui. Ay yesmeḥ. Ay yesmeḥ, xaṭer ḥemmleɣ. Nḥemmel-it mliḥ, mliḥ. Ad nsellem fell-as, Ɛmer, ma anda telliḍ, seqsi-d fell-aɣ, akka. Tanemmirt. Atan ihi d Ɛmer Kubi. Ad nsel i tis snat. Ad nsel i ucennay neɣ tacennayt, d aseqsi wis sin, wagi ad t-id-tafem. Ad t-id-tafem, yeshel maḍi maḍi. Normalement. Atan. Ya, c'est ça. C'est Tagi d tizlit, normalement. Tettwassen, awa. Wagi d Ccix Nurdin akked Sliman Ɛazem i tt-iɣennan d imezwura, ha? Ah, oui, oui. Ṣafi tagi d aɛawed. D aɛawed. Anwa wagi? Anta tagi? Tagi d Lǧida tamecṭuḥt. Mačči Lǧida tamecṭuḥt. Awah, tecna ara style-agi. Non, nniɣ-as, yeɛni, ma tella Mačči d Wnisa? Anisa. Mačči d Anisa. Ad ken-id-smektiɣ, nɛawed n Sliman Ɛazem akked Ccix Nurdin, ha? Tagi. I ucennay ur d-tufiḍ ara isem-is? Acennay-agi mechur, ha? Aǧǧ ad inṭeq s lmiḥ ṭariqa. Ulac a Ṭariq? Allah, ulac. Wagi a Dda Saɛid, Ṭeyyeb Ɛebdelli ixdem-as yiwet tezlit. Ah, Nurdin. Nurdin. Nurdin Cennud. Mačči kan ula Saɛid, wagi Nurdin Cennud. U tagi Werdiya Ɛisawi. Allah ibarek, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Nurdin Cennud, ula nekkini ketbeɣ-as isefra. Ula keččini ḥeqqa ad txedmeḍ s isefra, ad qal ad nsel. Tuta tis tlata u taneggarut, ass-agi inebgawen ur d-ufin ara. Tis tlata, ha-tt-aya. Ula d wagi d iwɛer ciṭṭaḥ. Ibeddel ṣṣut-is. Azla. Aqdim, ha? Yewweḍ leɛfu Rebbi. Yewɛer, wagi, ha? Nekk ɛejbet-iyi l'uɣniya-agi. Ah oui. Ḥemmleɣ-tt mliḥ akk. Mliḥ, mliḥ. C'est une bouffée d'oxygène. Exact. Ouais, mais wali l'orchestration-nni. À l'époque. Voilà. Du type Missoum, non? Mais acennay d Ulṭac Arezqi. Ulṭac Arezqi. Ulṭac Arezqi, n taddart n Ṭriḥant, lǧiha n Bujima. D ṣṣeḥ. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ula netta ixdem-d lḥeqq-is deg wayen yeɛnan ccna. Yexdem, d ṣṣeḥ. Ha-t-aya. Ouais, c'est des bouffées d'oxygène. Ah, ouais. Yetḥeyyer, yecna-d, ila winna Muḥend Saɛid. Muḥend Saɛid. Ila yetḥeyyer. Isem-is, netta, tin yecna, ɛawed yecna, ɛawed. Isem-is, ad t-yerḥem Rebbi daɣen, tinna, Si Muḥ Mḥend. Si Muḥ Mḥend. Voilà, akka. Akka. Akka, ruḥ, ruḥ. Bon, tid nufa ara, mais txedmeḍ cwiṭ l'oxygène. D acu lfayda di nnuba-agi? Ouais. D asmekti i wid i ɣ-d-ittwalin, icennayen-nneɣ, tcennayin-nneɣ. Ouais, ouais, ouais. Ad nuɣal ar ccna sɣur-k, Ṭariq, i kemm, ad nwali tizlit i kemm. D tajmilt. Bon, tagi d tizlit i kemm, tagi xedmeɣ-tt i tmeṭṭut-iw, ma ttsellimeɣ fell-as. Daymi bɣiɣ ad d-iniɣ d tajmilt i tmeṭṭut-ik. Ur kemmleɣ ara, oui, parce que soit la personne la plus proche ɣur-k, c'est d tameṭṭut-ik, ifrez-iyi Rebbi, bah, c'est la famille akk, c'est normal. Donc, nekki, tameṭṭut-iw ufiɣ-tt deg les moments difficiles, surtout deg mi tehlek yemma, ad tt-yerḥem Rebbi, ad naweḍ ar tezlit-nni mbeɛd. Donc, walaɣ-tt nekk amek i tbedd ɣur-s, i tbedd ar yemma, tbedd ɣur-s deg texxamt n l'hôpital pendant 3 mois. U tizlit-agi, ɛla kulli ḥal, xedmeɣ-tt uqbel ccɣel-agi-nni, mi seddaɣ-tt-id i wakken ad s-xedmeɣ tajmilt i nettat. Même, ɛla kulli ḥal, la famille merra bedden akk i yemma, mačči ḥaca. D acu, iɛjeb-iyi lḥal nekk. Xaṭer, ma akken txedmeɣ taqbaylit, donc, tizlit-agi di lxaṭer-is. Attan ihi, di lxaṭer-is, u di lxaṭer d tlawin akk i ɣ-d-yettwalin, i kemm, sɣur Ṭariq Akfadu. Ddunit ɣas ma neḥmeq, d ddunit kan. Ɣas ma deg-s nɣerreb ncerreq, ttɛeddin wussan. Ɣas tikwal leɛqel yeɛreq, ur t-id-nesban. Yelha win yellan yeḥdeq, d iḥerz imawlan. Bɣiɣ-kem tin ay ḥemmlen, i d-tḥemmel. Bɣiɣ-kem tin ay ǧǧen ccbaḥ i wedfel. Bɣiɣ-kem tin ay d-irren ma iɣab leɛqel. Imiren ayen i d-iggran ɣur-i yeshel. Ili yid-i, ma yella ttruɣ sfeḍ imeṭṭi, kkes-iyi leḥzen. Ma yella ɛyiɣ izad fell-an sdakkel ifassen. Ma yella ɣliɣ lqedd ad zdiɣ lferḥ-a yes-m. Asnulfu-d taḍsa, ma ẓriɣ-kem tennecraḥeḍ lxaṭer yezha. Bɣiɣ kan yid ad tferḥeḍ i yimeṭṭal-a. Mennaɣ-kem yid-i tzewǧeḍ nɛic di lehna. Mennaɣ-kem yid-i tzewǧeḍ nɛic di lehna. Ḥemmleɣ-kem i kem-xtareɣ gar tiḍnin. Ḥemmleɣ-kem d ayen ddreɣleɣ yiwet ur yettbin. Ḥemmleɣ-kem ɣas ma susmeɣ slet tizlatin. Ini-d lehdur am ttleɣ senṭeq imi-m. Teḥkiḍ-id f i kem-iqerḥen i icudden ul-im. Teḥkiḍ-id imeṭṭawen uzzlen deg wallen-im. teffḍem, ay d-immaren ṭṭfeɣ afus-im. Greɣ-d nnehta s lal, muqleɣ s udem-im. Seld am d-iniɣ, aql-i yid-m alamma iṣubb ccfer s gma-s. Away sɛiɣ, efk-iyi-d udem d tayri f lsas. Akka i ttmenniɣ, akka i bɣiɣ, ddunit teḍsa-s. Ah, tbeddel fell-am, leḥzen mḥu-t, ayen iɛeddan deg ubrid mḍel-it. Mačči d lemnam, kulci yettfut, telha ddunit. Ay nessaram iḍelli nettargu-t, ass-a newweḍ-it. Ay nessaram iḍelli nettargu-t, ass-a newweḍ-it. Tamuɣli-w mi d-ters fell-am din ay s-nniɣ, wissen ma terna ccbaḥa-m tikli ttmenniɣ. Sbeɛdeɣ tamuɣli s axxam i kem-ttwaliɣ. Nudaɣ ufiɣ-d lǧerra-m ar ɣur-m i d-lḥiɣ. Usiɣ-d akken i kem-bɣiɣ, i kem-ssarmeɣ. Tewwiḍ-d ayen akken i yurjiɣ deg targit ẓerreɣ. Asefru mi m-t-id-nniɣ ad as-d-alseɣ, i wakken ad am-d-iniɣ d kemm i ḥemmleɣ. Tayri-w d kemm, terriḍ-iyi-d iṭij yeɣlin yufrar wagu. Sfeḍ-iyi ayen yezrin yekkes ukukru. Abrid-nni nawi di sin tayri-s neẓẓu. Ah, deg-s ad d-yemɣin ijeǧǧigen si mkul tama, lwerd rriḥa-s. Wid ɣ-iḥemmlen d leḥbab merra ncerk ccbaḥa-s. Ma d wid yusmen ddunit akka nefna fell-as. Ma d wid yusmen tudert akka nefna fell-as.